ufundisa phi eEfesu. Amen. Amen. So abekufundiseni kwakhe wafundisa pha abantu bade bafunda Amen. into uPaulos ayithethayo nayenzayo. Amen. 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 So xa ifike endlini mamdingana sonke abazalwane sizifundele yonke laa ndawo. Nayazi uba ndithanda ufunda yonke iBhayibhile, ndikhona ufunda nje lo mqondo sathetha ngawo. Amen. So ndiyacela ke xa sifike ezindlini zethu mama Fubeke wathi ungamameli umfundisi yena nawe uzifundele laa ndawo efunde kuyo. Amen. So xa sifundayo ngethi napha endlini sesiyifunde yonke uqala phaa kuverse 8 ithi uPaulos ufundisa phi eEfesu. Sawuthi sifika apha kuverse 15 usifunde ngayo sibe sesiqonda uba hey la madimoni ayiphendula bani na. Amen. Amen. Kuba la madimoni ayiphendula oonyana bakaSikhepha. Amen. Amen. Yazodibana nomntu etraining bamntamba bathi njengomzalwane uyamazi na unyana kaSikhepha. Amen. Mna khange ndifundise ngonyana kaSikhepha. Amen. Ndifunde iivesi engezantsi kwakhe. Asaye ngofuneka xa ufika endlini wena uzifundele yonke. Bekutheni umfundisi azathethe ngonyana bakaSikhepha? Bekutheni la madimoni wona aze athi ndiyamazi uPaulos ndiyamazi uYesu? Yabo? Amen. Ufunde nangezantsi futhi uba emveni kwade wathini. Amen. Yabo. Amen. Ngoba mna ndizifundele yonke le Bhayibhile kuba nawe nayo iBhayibhile. Amen. Ngoba unayo iBhayibhile nayo umntu azokufundela iBhayibhile. Amen. Amen. So roughly ke ngoku oonyana bakaSikhepha ngabantu nabo ababezalwa ngombingilili omkhulu Amen. wakwaYuda. Amen. Amen. Babona uPaulos ye uyasumela abeke nezandla amane sithi ngegama ke nabo baqonda nathi sawuyenza kuba sifunde phi kaPaulos. Utata wethu ungumuntu omkhulu ebandleni. Amen. noPaulos ungumuntu omkhulu ebandleni nathi sizakwenza njengabo. Amen. Amen. Nyanyani ke uPaulos nje beqhubeka esumeka nabo baqhubeka basumela ngapha nje beqhubeka ngapha kosi ebeka izandla emadimonini nabo bayaqhubeka emfuleni babeka izandla emadimonini ngoba bafunde kubani? Paulos. Amen. Amen. So kukhona umbuzo ke ngoku okhutshwa ngamadimoni babuza koonyana bakaSikhepha kuthiwa bayi-7 bekhali bengamadimoni phuma Satan ngegama kaYesu, phuma ngegama kaYesu. Asuka buza amadimoni uba nina ningobani? Because uYesu siyamazi noPaulos futhi siyamazi kodwa nina asinazi. Amen. Amen. Isimanga ke ngoku dlala ikeyboard abazalwane abengasindiswanga bengamkelanga uYesu kodwa bebewakhuma amadimoni. Amen. Ngexesha abadibana nala amadimoni ababuzileyo bese besukobeka izandla kwamanye namanye